Күн өлүүтүн бүгүн аан дойду мөлүйүөнүнэн олохтооҕо сэргээн көрдө. Айылҕа бу дьикти көстүүтэ Хотугу Атлантикаҕа Москва бириэмэтинэн сарсыарда уон чаас төрдө мүнүүтэҕэ саҕаламмыта. Ол кэнниттэн ый күлүгэ Шпицберген архипелагар сыҕарыйда. Сэдэх көстүүнү Россия олохтоохторо эмиэ кэтээн көрдүлэр. Мурманскай уобаласка ый күнү 90% сапта. Оттон Москваҕа уонна Санкт-Петербурга үс гыммыт иккитин бүөлээтэ. Егор Борисов уонна «Газпром» салайааччыта Алексей Миллер бииргэ үлэлэһии боппуруостарын кэпсэттилэр. Сила Сибири гаас утаҕын тутуу, Саха сиринээҕи гаас хостоонун киинин оҥоруу тула боппуруостары көрдүлэр. Манна этиллибитинэн, Чаяндаҕа гааһы хостооһуҥҥа магистралы тутууга үөһэ этиллибит киини тэрийиигэ бэлэмнэнии графигы кэспэккэ бара турар. Маныаха Егор Борисов бу үлэҕэ Бүлүүтээҕи ГЭС электроэнергиятын туһанарга эттэ. Манна ирдэнэр кыаҕы бу ГЭС толуйар. Маны таһынан олохтоох тэрилтэлэри үлэ күүһүн төһө кыалларынан туһанарга ыҥырда. Маныаха Алексей Миллер хайы-үйэ кэккэ тэрилтэни кытта үлэлэһэн саҕалаатыбыт диэтэ. Айылҕа турун кэтээн көрөөһүҥҥэ республика научнай тэрилтэлэрэ кыттыахтара. Газпром былааныгар чугастааҕы оройуоннары гааһынан хааччыйыыны эмиэ киллэрдэ. Бу үлэ быйылгыттан 2025 сылга диэри ыытыллыахтаах. Түмүктээн эттэххэ, компания региоҥҥа биир социальнай эбийиэги тутарга бэлэм, маны тэҥэ Дьокуускайга баар Троицкайдааҕы кафедральнай собуору сөргүтүүгэ эбии үп көрөргө сананар. Маны тэҥэ Егор Борисов Госдума бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччыта Олимпийскай комитет бэрэссэдээтэлэ Александр Жуковы кытта Москва сылдьан көрүстэ. Кэпсэтии эһиил от ыйыгар буолуохтаах Азия оҕолорун спортивнай оонньууларын тэрээһин боппуруостарын тула буолла. Көрсүһүүгэ оонньуулары ыытыыга бэлэмнээһиҥҥэ эбии үбүлээһин туһунан кэпсэттилэр. Олимпийскай комитет толору өйүүрүн биллэрдэ, ол курдук Азия дойдуларын Азия Олимпийскай комитетын кытта үлэлэһиэҕэ. Дьон-сэргэ былаас үлэтигэр итэҕэйэрэ улаатыахтаах диэн этииттэн Ил Дархан оройуон баһылыктарын кытары көрсүһүүтүн саҕалаата. Ол курдук коррупцияны утары үлэҕэ улуус баһылыга норуокка чиновник быһыытынан буолбакка дьоҥҥо чугас үлэтэ-хамнаһа аһаҕас салайааччы буолуохтааҕын эттэ. Маны сэргэ муниципалитеттар государственнай сакааһы оҥороллорун тохтотон, биир киини оҥоротуунан иһитиннэрдэ. Коррупцияны утары үлэ улуустарга мөлтөҕүн официальнай сайтарга манна сыһыаннаах үлэ ыытыллыбатын нэһилиэнньэ туох үлэ барарын билбэтин тоһоҕолоотулар. Онон баһылыкта туһааннаах дьону анаан общественнай сэбиэт тэрийэн коррупцияны утары үлэни күүһүрдэн олохтоох былаас үлэтэ аһаҕас буоларын ситиһиэхтээхтэрин эттилэр. Дьокуускайдааҕы көтөр иитэр фабрика аныгы технологиялары киллэрэр. Ол курдук бүгүн бородууксуйаны араарар, наардыыр саҥа улахан сыах үөрүүлээх быһыыга үлэҕэ киирдэ. Дьокуускайдааҕы көтөрү иитэр фабрика 232 тыһыынча кууруссаны иитэр буоллаҕына, итинтэн саамай элбэх 16 нүөмэрдээх промышленнай сыахха баар. Кууруссалары биэстии ярустаах клеткаларга туталлар. Ярус аайы иккилии тыһыынча көтөр ааҕыллар. Үлэһиттэр этэллэринэн, субу сыахтан күҥҥэ 54 тыһыынча сымыыты ылаллар. Сымыыт хомуллара бириэмэтинэн, сыах бириэмэтинэн холбонор. Холобура, бу сыаҕа биһи аҕыс аҥаартан уон аҥаарга дылы холбуубут. Күҥҥэ түөртэ аһатабыт, аһылык барыта автоматизированнай бу. Ааспыт сылга фабрика 57 мөлүйүөн устуука сымыыты атыыга таһаарбыта. Бу көрдөрүү лаппа эбиллэр кыахтаах. Тоҕо диэтэр күн бүгүн сортировкалыыр улахан сыах арыллан, Голландияҕа оҥоһуллубут оборудование холбонно. Саҥа сыахха икки салаанан ортотунан сэттэ мүнүүтэ иһигэр түөрт промышленнай сыахтан ылыллыбыт сымыыт хомуллан, анал тиһигинэн айаннаан кэлэр. Автомат массыына тута төһө ыйааһыннааҕын чопчулуу охсон, аны көрүҥнэринэн сүүмэрдиир. Ол кэннэ сууйан-тараан баран, дьэ анал хоруопкаларга угаттыыр. Онон хас да үлэни биирдэ хоһулатан, оборудование баара-суоҕа биир чаас иһигэр 60 тыһыынчаҕа тиийэ сымыыты атыыга бэлэмниир. Хас биирдии үлэһит төрдүн биэстии коробканы бэйэтэ көтөҕөр бу. Билигин онтукайбыт олох суох. Автоматика буолан турар буолла Мониторы настройкалаан кэһэбит. Бачча категория бачча граммнаах. Диета первая бегун бестен барар, диета вторая төрдүн бестен, высшай быт бестен, отборной быт алтын бестен үөһэ грамм. Иникте барыт настройкалыыбыт, бэйэтэ уже араартыыр. Улахан тэрили уонна саҥа дьиэни-уоту ааҕан туран отуттан тахса мөлүйүөн төлөммүт. Ону барытын фабрика бэйэтэ уйуммут. Дьэ ити ороскуот үс аҥаар сылынан барыта ситэриллэн, барыс лаппа элбиэҕэ. Күүрбэттэн таха киһи үлэлиир буоллаҕына, билигин бу автоматизация үлэҕэ киирдэҕинэ биһиэхэ практически биэс биэс үлэһиттээх уонна икки грузчик эрэ наада буолар. Вот иһиттэ киһи үлэлиир буолла. Онон ити фонд оплаты труда өттүгэр сүрдээх улахан экономия тахсыахтаах биһиги өттүбүтүгэр. Уонна, конечно, бу таара, таарабыты көрөргүт буола бу барыта атын субъект атын аҕала турабыт. Онно сүрдээх ороскуоттаахта кэлэ турар, ону ити таараны туттарбыт аччыыр сүрдээҕэ. Оччотугар фабрика инникитин сылга 70 мөлүйүөн сымыыты атыыга таһаарарга суоттанар. Ити толкуй туоларыгар саҥа сыах арыллыыта бигэ тирэх буолар. Тоҕо диэтэр, маннык араарар, наардыыр улахан кыахтаах оборудование Россия регионнарыгар аан бастакытын холбонно. Онон Дьокуускайдааҕы көтөрү иитэр фабрика саҥа технологияны киллэриигэ бастакы хараҥаччы диир оруннаах. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Эмчиттэр кыһамньылаах үлэлэрин түмүгэр республикаҕа биир сааһыгар диэри саастаах оҕо олохтон туорааһына аҕыйаата. Ол курдук сыыппаранан чахчыларга олоҕурдахха, күн сирин көрбүт тыһыынча оҕоттон 94 бырыана тыыннаах хаалар. Эмчиттэр этэллэринэн, тыынар уорганнара ситэ сайдыбатах кырачааннар кыайан өрүттүбэттэр. Маныаха материальнай базаны тупсарыыга үлэ күүһүрэн, Дьокуускайдааҕы оҕо төрүүр балыыһата саҥардыллан, улахан аппарааттар холбоннулар. Итиникитин бу үлэ өссө кэҥиэҕэ, Ону тэҥэ медицинскэй кадрынан хааччыллыы эмиэ болҕомто киинигэр баар. Биллэн турар, үлэбит комплекснай подходтан буолар. Диэн этиэхпин баарабын, бастатан туран материально-техническэй баазабытын оҥоробутугар куоракка биһи 13 сылга өрөмүөн ыытаммыт, дьону бэлэмнээммит, штат көрөммүт, целое отделение аһан турабыт. Отделение реанимации новорожденных диэн. Ити уотугар куоракка биһи көрдөрүүбүт улаханнык түстэ. Онтон былааны бу кэлэр сылларга уонна да бу быйыл даҕаны бу орионнарбытыгар ити инник отделениелар аһаммыт үлэлиэхтээхпит. Быйыл Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Кыайыы 70 сыла Кыайыы знамята Орто Халыма оройуонугар тиийдэ уонна бары нэһилиэгинэн сырытта. Кыайыы знамятын биир бастакынан Хатыҥнаах бөһүөлэгин дьоно-сэргэтэ көрүстэ. Олор истэригэр тыыл бэтэрээнэ Мария Робек эмиэ баар. Доруобуйа харыстабылын туйгуна Мария Петровна оччолорго сэттэ саастааҕа. Сэрии ыар сылларыгар үлэ фронугар кини кус үргээччинэн сылдьыбыт. Трудовой фроҥҥа күһүнүн Ойсардаах диэн сиртэн сара куһу таһаллар этэ самолетунан. Ону үлгээн үлгээн биэрээччигинэн көмөлөһөр этибит. Туспа бэрт элбэх оҕо буолан дьоммутун кытары. Онно ол иһин куртаҕын, төбөтүн, атахтарын бэйэбитигэр биэрэллэр этэ. Ол онон аһаан аһаан мин оҥостон эҥин сииргэ бэркэ туһаммыппыт. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ хоту дойду дьоно ыҥырыллыбатахтара. Ол оннугар бултаан, балыктаан кыайыыны кинилэр тыылга уһансыбыттара. Дьиҥ сэрии кэмигэр Халыматтан дьону сэриигэ ылбаттар этэ. Ол эбэтэр бронь диэн баар буолар этэ. Бу кинилэр сымнаҕас көмүһү аҕа дойду сэриитигэр бу биэриэхтээхтэр этэ. Ол иһин манна булчуттары ылбаттар этэ. Ол да буоллар 18 киһи син сэриигэ кыттыбыт дьон бааллар. Орто Халымаҕа төрөөбүт, үөскээбит дьоннор. Берлин куоракка 70 сыл анараа өттүгэр Ыыстаах үрдүнэн тэлибирээбит Кыайыы былааҕын республикатааҕы эстафетата Орто Халыма бары нэһилиэгин хапта. Бу күннэргэ олохтоохтор билиҥҥи иллээх-эйэлээх олохпут туһугар турууласпыт биир дойдулаахтарын ахтан, санаан аастылар. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма. Көтүөххэ үрдүккэ хотойдуу, итинник ааттаах уолаттар республикатааҕы уус-уран ааҕыылара 200 чэкэ кэриҥэ оҕону түмтэ. Дорҕооннохтук ааҕыы түһүлгэтэ быйыл онус төгүлүн ыытыллар уонна литература сылыгар ананна. Бу тэрээһин уратыта диэн оҕолор уус-уран айымньыны бөлөҕүнэн ааҕаллар. Маныаха дьүүллүүр сүбэ уонна тэрийээччилэр этэллэринэн, оҕолор саха классик суруйааччыларын айымньыларын үөрэтэн, көхтөөхтүк уонна үрдүк таһымнаахтык кытыннылар. Ол иһигэр Чурапчы, Нам, Таатта, Уус Маайа оҕолоро ордук бэлэмнээх кэлбиттэр. Биһиги конкурспут икки хайысханан буолла. Бастакыта Томторго тосхойобун, иккис хайысха буоллаҕына Албан аат Улуу Кыайыы диэн. Ол онно барыта оҕолор бастакы литература классик суруйааччылар айымньыларын аахтылар. Иккискэ буоллаҕына ити буойун суруйааччылар айымньыларын дьүһүйүү оҥолор. Быйыл биһи ону сылбытын ыытабыт. Ол иһин буоллаҕына таһымнара сылын аайы үрдүүрэ уонна учуутал айымньылаахтык оҕолору үөрэтэллэрэ тута харахха быраҕыллар. Өр сылларга биир таһымҥа ыллыы-туойа, айа-тута сылдьар эдэр артыыстар элбэҕэ суохтар. Мелодист быһыытынан эрдэ сиппит-хоппут Уля Сергучева Күннэй саҥаттан саҥа ырыаны айар. Оттон ураты суоллаах-иистээх талааннаах Гоша Васильев саас устар, эмиэ дьоҥҥо-сэргэҕэ этэр-тиэрдэр санаата үгүс. Истиҥ бөлөх иккис төгүлүн истиҥ киэһэҕэ тыыннаах дорҕоон эйгэтигэр күүтэр. Истиҥ бөлөх балтараа сыл буолан баран көрөөччү истээччи баҕатынан өссө биирдэ этэр этиилээх ыллыыр ырыалаах биир санааҕа түмүллэн иккис төгүлүн тыыннаах дорҕоон киэһэтин тэрийэргэ сананна. Элбэхтэ айнаатыбыт маннык маннык хастаабынан маннык бөлөҕүнэн өссө ол айаҥҥа сылдьан киһи элбэҕи айар тутар буолар. Ол иһин бэйэбит даҕаны туспа да сылдьаммыт материал мунньан мунньан бу кыһын устата күһүҥҥэттэн эмиэ саҥа материал хомуйан мунньан бу манна күн аайы кэриэтэ оонньоон бэлэмнэнэн билигин туора сааһыланна. Онтукабытын иһитиннэриэхпитин, көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Истиҥ тыыннаах кэнсиэр Мэҥэ Хаҥалас күннэрин иитинэн ыытыллар бастакы бырайыак тахсыбытыгар көрөөччү өттүттэн улахан интэриэс үөскээбитэ. Маныаха тыыннаах доҕуһуол, тыыннаах толоруу ураты санааны үөскэтэн олох атын таһымҥа, ураты турукка истиҥ эйгэҕэ сиэтэн киллэрбитэ буолар. Истиҥ диэн көннөрү бырайыак эрэ буолбатах, истиҥ диэн бүтүн биһи эйгэбит буолан таҕыста. Бу оҕолору кытары барыларын кытары олус диэн бу ааспыт сыл устатын тухары күүскэ билсэн, доҕордоһон биһиги бэйэ-бэйэбитин тыла да өйдүүр курдук буоллубут. Биллэн туран маннык түгэн мэлдьи буолбат, ол гынан баран бу сыл, бу түгэҥҥэ, бу сылга биһиги бииргэ маннык мустаммыт үлэлээн көрбүппүтүттэн мин олус диэн үөрэбин. Үс сылтан бэттэх ыкса ылсан үлэлэһэ сылдьар айар дьон Күннэй саас устар Николай Михеев Ый суола бөлөх бүччүм санааларын түмпүт истиҥ иэйиилэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр баҕалаахтар. Саха театрын сыанатыгар бу сырыыга ааспыт кэнсиэргэ киирбэтэх ырыалар уонна биллэн турар олох саҥа композициялар баар буолуохтара. Көрсөхпүт истиҥҥэ! Нюргана Егорова, Константин Тимофеев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолан көрсүөххэ диэри.